Ciao a tutti e ragazzi bentornati su Hattigaming Siamo qui finalmente nel server italiano Ci hanno già riconosciuto infatti siamo contentissimi Siamo su tornati su Untalened 3.0 Allora, qui tanto è gente che chiede se si può unire a noi Diciamo certo che potete venire Siamo alla military base Allora Intanto io qui mi sono ritrovato Sono spawnato vicino a sta military base canadese Perché vedo le bandiere canadese Oddio il giugno mi ha fatto più al corpo Ah intanto mi ero scordato scusate Ero preso un attimo la cosa Come oggi c'è Zettone che però non so da che parte della mappa è Gli ho detto di raggiungermi qua su Vediamo Lui è la prima volta che entra su Untalened Quindi penso che sentirete parecchi stre... Oh questo si è uncazzato Zetto! Zetto! Io sono tipo... Di zombie canadesi Ma chi sono? Eh sì io pure ho i zombie canadesi Sono questi... Ammazza i zombie canadesi Zetto Ma scoreggia no? Eh? Sanno come trombino e pompaduro Speriamo Speriamo io Cioè non so qui C'è gente che parla di fazioni più cazzuta Parla di varie fazioni Io non ci capisco un cazzo sinceramente Questo dorme Quello che sveglia Ti bingo Madonna cara che briscola Mai sveglia qualcuno che dorme Questo mi deve servire da lezione Mi deve servire Ahia Oh ecco Quindi Zetto mi raccomando Mai svegliare uno zombie che dorme Ok Se incazzano molto se incazzano Te lo dico Ehi tanto sto Ma solo se svegliate solo Ah! Via Sono svegliati tutti Sono svegliati Zetto Aspetta Io piano piano arrivo eh Io ho i pugni potenti ma Ahia Ah I pugni potenti non funzionano Ah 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 Cazzo ho i pugni potenti Cazzo Ok dai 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 Così forse me ne tengo a bada Forse così me ne tengo a bada Via Oh Ma qua Quanto cazzo ho Ok uno è morto C'è più che altro è volato Oh si è dormito Si è dormito Pesta la gente Pesta la gente Nooo Stava ammazzato Sì ma stava a pestare la gente morta Ahio Ah ecco Sono trancettato Zetto Eccolo Ma che bella macchietta gialla Eh? Sei tu questo roscio? Sì Aspetta che In frena però Oh non le vale mai al volante Non le va Che è pericoloso Aspetta Fa un retro marcia Zetto Oh oh Ma sei un coglione Ma mica ti avrò ammazzato Ah ok Perché sei nero? Ma perché più che Come sono nero? È un tetto marrone Eh lo so Mi sono cagato addosso Ma più che altro Perché tu stai andando in giro Oh Dei zombie Ma fai un culo Fai una mignotta Zetto c'è un problema Ma ti avrò un sacco di zombie Ma abbiamo finito la nafta Aspetta adesso La riacciacco un'altra volta Io mi sa che moro Perché sto sanguinato Con l'ultimo spray Aspetta Ma famo le bende subito 15, 14, 12 No Zetto Zetto Entra qui dentro Forza forza Qui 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 Ecco C'è un vestito Aspetta aspetta Ti fa le bende Sono morto Ma vaffanculo Zetto Cazzo sto Oh Ma vaffanculo Zombie di merda Ok A Zetto Cercate di trovare un po' di robetta Che come on andiamo a costruire C-ca-ca-ca-sa Cerca di trovare un po' di risorse In modo che poi potremo Andare a costruire una bella casetta Una panna Arriva laggiù A stress force Zetto Per la tua gioia Ho trovato una pannocchia Così con Non sai che fa Ti puoi Ti puoi trasllare Ti puoi trasllare Con quella che potrà sulla Che buono Guarda io dicevo In altri modi Eh che buono uguale Ma la cosa più bella È che il pick up tomato È un quadrato rosso Oh c'è una macchina Che ne va a fuoco qui Potrebbe essere Ah Ma dove stai? Oh Sono attraverso marcia Allora No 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 Bro Oh Non mi sparare Sono amico io Eh No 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 Non mi sei fotte No Ok Non mi sparare Ah no ma È Brian Oh è Brian Grandissimo Brian Che Madonna gara Che potenza di fuoco Che c'ha Brian Ragazzuoli Oh Fa volare i zombie in giro Grandissimo Brian che uccide A bestia Tutto Maffanculo C'è Quasi Si incontra un militare assassino È Brian Che sta a sparare Con una grande potenza di fuoco Brian Ci penso io all'ultimo Non te preoccupa Ah I mortacci Tu So che babbaro Maffanculo Ah Ok Allora intanto io regà Mi do una sistemata Perché Guarda la roba Magna che c'ho Dai che li sto a piacassionati Ma tu gli stai a girare intorno Gli stai a girare Morono però Tiè Arrentati Ma poi Perché sei vestito Con questa cosa verde in testa Ma io non so nemmeno se so vestito Ah Ah Vaffanculo zombie De merda Ah Sì ma sei Nude Sei completamente Nudo Con Non so Tipo Ah Un pezzo di erba Un pezzo di erba In testa Il pomodoro Oh Ho gli occhiali grandi Andiamo a costruire casa Andiamo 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 a costruire casa Dai Io la voglio qui vicino Che se sta freschi Una bella zona Abbiamo zombie dietro Sì ma mi sa che si serve Una Naccetta Z E Boh E se non Non l'ho trovata prima E se non Con capiamo la lega Ah ecco la roba mia Oh Buono Zombie E martellati Dai Dai Zetto Ammazza sto zombie E ripete la roba tu Ma c'è l'accetta Guarda un po' No c'è No c'è C'è i cazzi I proiettili Il tag tape Altri proiettili Ok Andiamo Andiamo Police A questo A questo Io ho scopato La ragazza Poi si è incazzato Ah C'è pure L'amici No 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 È morto Il vostro capo Ecco Zetto da te Comunque Mi provo della barba A me nel frattempo A te comunque Che in te se poi guardavo Questo coso È sempre un coso No ma schifo Di Windeber Eh Cazzo è orretto Delce Merzetto E poi coperti quel pisello Tutto nudo Dio No ma è schifo Che schifo Ti è Ti è Reggirato De schiena Adesso Becca su Te lo nascondi Nel culo Tu Io faccio come i Saiyan Soltanto lo metto In posizione alternativa Piazzalo Eh qui Ok Vai vai Piazza al floor Ok perfetto Poi Vediamo un po' Io A me mi servono Devo abbattere qualche altro tronco Raga Mi servono i tronchi Vieni a Zetto Vabbè L'hammer Passano Tre de legno Tre de legno grosso De legno Sì Aspetta Sì Ok aspetta Fammi più al legno nero Allora aspetta Ma comunque l'inventario è piccolissimo Eh perché incevamo lo zaino Ah ecco E poi funziona come Come il rasso C'è in senso Tu trovi dei pantaloni Ci può mettere la roba Questo è piccolo Questo è grosso Ok Mi piace la roba grossa eh Mi è sempre piaciuta la roba grossa Zetto Allora Vieni qua Intanto ho tornato i nostri amici Di quest'altra parte Crafting Casa Dovrebbero essere questi Maple Pillars Tanto io ti troppo Sta porcata perché Se no Non la posso Tenere Dorme Vado a più altre cose Ok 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 ho messo un Pillars Perché ne ho tenuto Stavolta E' perché se no Non c'ho spazio per il legno Ah ok Fa un Pillars Allora Passa il Pillars Chi è Ok perfetto Ok perfetto Allora io adesso Ma ti piazzo Questo Ok A posto Da mo servono Al Teddupillar Si Nante due Pillars Però guarda Raga Ci fanno certe case De classe Le mura nera Con la porta bianca Ma questo è stile Allora Mi ha detto Ma perché c'è un tubo Nel culo C'è un tubo C'è un tubo C'è un tubo Nel culo Ti piace Vada Scudizzolo Comunque ragazzi Abbiamo completato La casa Cioè manca Manca il tetto E la porta Però allora Praticamente Mi sta dicendo Brian Che Le porte Cioè sono difficili Da craftare Quelle in ferro Ok quindi Dobbiamo trovare i materiali Possiamo fare soltanto La porta di legno Per il momento Che è apribile da tutti Quindi Per il momento Lasciamo senza porte Non ci mettiamo un cazzo Dentro Dobbiamo fare Il tetto Abbiamo fatto una casetta piccola Per il momento Canada Si una casetta piccola In Canada È grandissima Sta cosa E piano piano Adesso La amplieremo La faremo un po' più grande Allora Mi ha spiegato Sempre Brian Che in questo server C'è una Praticamente Una sorta Due fazioni Che si fanno La guerra tra di loro Quindi chi entra Dovrà entrare In una delle due fazioni Per poi Insomma Partecipare A varie pattuglie Di varie cose Che verranno fatte Insomma Vabbè In tutto Sì No Ne la posso fare Oggi Sono intrigatissimo Insomma Vabbè Potrei partecipare A tutte le variazioni Che verranno fatte Dalle varie fazioni Comunque per il momento È tutto Direi di concludere qui Questa seconda puntata Sul server Aspetta Che c'ho Il tetto Oh ho fatto il tetto Grande Mettiamo il tetto Finimo col tetto Finimo Allora Nel frattempo Comunque sia Vi ricordo Di mettere mi piace Se vi è piaciuto il video Di iscrivervi al canale Se non avete già fatto Pagina facebook In descrizione Un saluto a tutti Da Comando Wolf Zettone E Brian Che ci ha aiutato Ciao a tutti ragazzuoli Ciao a tutti